Maka dalil tentang maulid ada dalam Al-Quran. Surat Yunus ayat ke-58. Atau meunyoe na kakak-kakak lôn uroe malam nyoe nyang na neuba HP Android, nyang na aplikasi Al-Quran, boleh dibuka Al-Quran surat Yunus ayat ke-58 yang berbunyi, Allah neupeugah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Leubeh kureueng, Allah neupeugah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Katakanlah, wahai Rasulku, wahai Muhammad, katakan, "Bi fadlillahi wa bi rahmatihi," dengan karunia Allah dan rahmatnya Allah. "Fabidzalika," dengan itu, toh, dengan itu, toh, nyang keu dengan itu rahmat bunoe dan karunia Allah. "Falyafrahu," bergembiralah kalian, meuseunang-seunang dengan datangnya rahmat dan karunia Allah. "Huwa khairum mimma yajma'un." Maka yang demikian itu, bergembira di atas turunnya rahmat itu, lebih baik. Huwa khairum, lebih baik daripada mimma yajma'un, daripada apa-apa yang telah engkau kumpulkan. Kok jai ka tatamon harta uroe nyoe kan? Tapeugöt rumoh raya, lampôh ubé-bé raya, tabloe blang cukôp luwah. Nyan ban-bandum nyan hana lom na nilai di hadapan Allah ketika geutanyoe gohlom bergembira dan bersenang-senang di ateueh rahmat nyang neupeutreun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat itu kata jamak, di dalam dumpeue na. Adak bahasa laén geutanyoe peugah uroe nyoe ummi, ibadat. Sudahkah kalian beribadah? Kan kategori ibadah bukan hanya cuman salat, kon seumayang mantong. Nyang geukheun ibadah, salat ibadah, seudeukah ibadah, mita raseuki ibadah, tueng udhu ibadah, pulang pajoh bu ibadah, meukawen ibadah, menyambung silaturahmi ibadah. Tapi judul besarnya ibadah. Di dalamnya berbagai macam bentuk ibadah. Demikian juga kata-kata rahmat. Rahmat itu judul besar, di dalamnya terkandung berbagai macam rahmat dan nikmat Allah. Di antara sekian banyak, yang paling rayeuk pangkat derajat donya akhirat, yaitu rahmat lahé janjongan alam, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditanya oleh mereka, "Teungku, ayat nyan kira-kira kaitannya apa? Peue kaitan ngon lahé Nabi Muhammad?" Allah menyatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Nyang keu rahmat lahé Nabi nyoe, geutanyoe bersenang-senang. Jeuet tameuseunang-seunang lahé Nabi, Teungku? Jeuet. Nyang toh jeuet, nyang toh han jeuet. Jeuet geutanyoe meuseunang-seunang peugöt peurayaan Maulid, seulagi geutanyoe masih dalam koridor syar'iyah. Di dalamnya terkandung barzanji, tameuseulaweuet, tabi bu aneuk yatim lagèe haba bunoe lôn tuan peugah. Ini dianjurkan dalam agama dan kegiatan yang demikian itu dicintai oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengkap sudah dalil. Dan dalil tapeugöt maulid, malam tapeuduek keyboard. Uroe tapeuduek maulid, malam tameu'en tusot. Nyan han jeuet. Berdosa karena bertentangan dengan agama. Adapun di dalamnya tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, santuni anak yatim, itu semua kegiatan yang dicintai oleh Rasulullah dan dianjurkan. Meugoe-goe neupeugah lé Rasulullah. Bahkan neupeugah di mana ada tempat walimah. Pat saja na teumpat khanduri, nyang ketika khanduri itu hana roh ipajoh lé aneuk yatim meusaboh ab, nyan hana keubeurkatan khauri tersebut. Ya, nyang beuingat, Umi. Ya, bukan hanya pada khauri maulid, akan tetapi apapun khauri peutreun aneuk miet, khauri sunat aneuk miet, peukawen aneuk miet, macam khauri di dalamnya, undanglah aneuk yatim, bi bu, bi seudeukah ubena ala kadar, com bak talak, com bak ulèe aneuk miet nyan, gusuk meulhèe goe gusuk, nyang meunan saran, anjuran daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang meunan, Ummi, nyang ka leungkap masalah dalil tentang perayaan Maulid Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe. Nyang ka jeulaih, eh? Ummi na cinta na keu Nabi? Brat cinta na keu Nabi? Padum boh nan si manok? Meunoe potong dulu. Jadi, hai jeuet ubé bina keumampuan. Nyang bék tapeugét-peugét perbandingan. Takira-kira lah meunyoe bahasa geutanyoe. Nyoe péng ka lheueh takeubah. Tiep ateueh geutanyoe akhir tahun, berarti tarayakan tahun baru lah. Tapeugah bak linto, "Bang, bék le that neupeuhabéh péng, Bang. Eunteuk tahun baru tanyoe tajak u nanggroe kafé keudeh." Tajak dua teuk, tajak refreshing. Keubeutulan tanyoe gohlom na aneuk miet kan, tiap bulan madu lom. Tanyoe ureueng ka tuha. Ka tuha peue bulan madu lom, buleuen-buleuen amé eu deulé. Keubah lah péng, Bang. Keubah péng teuk tajak bulan madu tanyoe, bék that neupeuhabéh péng. Droeneuh royal that nyang babah khauri mulod nyan hana that peureulée le-le that bak geutanyoe kali pukul lé gob. Itu neuneuk sie umpamanya leumo uroe nyoe, ipat dari pi sie leumo soe pajoh? Sie leumo, iya na ureueng pajoh. Sie leumo ho hana soe pajoh. Maka ipeugah lé awak nyoe bid'ah, bid'ah nyoe watée lôn lom lé lôn. Bid'ah kon khauri seubeuna jih. Lôn lom awaknyan nyang peugah-peugah bid'ah. Hanjeuet peugah mulod, lôn lom, teunyata kon khauri jih nyang bid'ah. Peugét khauri bid'ah. Jadi hana payah peuteubiet péng. Adapun kali peuteubiet lé gob, kali tabun tinggai pajoh, tok nyan hana bid'ah. Hai bid'ah peugét, uet jeuet. Le ta-eu meunan, hanjeuet meunujoh. Hana dalil pajoh nujoh. Na dang ureueng pajoh nujoh? Hana. Ureueng geupajoh bu bak nujoh. Geujak bak nujoh, geupajoh bu. Hana ureueng pajoh nujoh. Meunyoe na ureueng pajoh nujoh, mungken tanyoe ureueng hana lé nujoh. Bahkan kai pajoh lé awak-awak, ka bai nujoh. Ka meunan logika. Keu bangai kupeugah hana troh, gu sagai bangai. Keu troh bak bucok ibu deh. Hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, watée tayue peusilahkan. Teuga jih pajoh ngon tanyoe pajoh. Puwoe lom tu. Yoh cit bid'ah. Ya, bék peukiré-kiré droe lah. Ya, ka jeuet lagée nyang kana, lagée nyang ka lheueh neuanjurkan lé alim ulama, nyang lagée nyan dan tapeugah ka jeuet. Hana peue tapeukiré-kiré droe tu. Oh, han tatem peugét umpamanya. Ilôn, apa kheun, tidak sejalan untuk merayakan Maulid Nabi. Hana sejalan. Droeneuh ya éh nyang lôn keudeh, tapi bék neupakat gob bak buet gob nyan han neubi peubuet bak gob. Gob padahai ka ineuk peubuet, ka tajak tham lé tanyoe. Itanyoe han tatem peubuet, jak lam krueng yue keudeh, bah peubuet lé ureueng tem mantong. Jadi bék lé tapeungaroh gob. Sabab kegiatan ini dipeukheun dalam pandangan Islam itu perbuatan yang baik, le mengandung manfaat. Peubuet ju. Itanyoe han tatem ka hana keudeh, jak pajoh mantong. Ya, meunan. Leubeh kureueng meunan, umi nyoe beujeuet. Beujeuet umi-umi, ayah-ayah, gurée-gurée lôn mandum nyoe beujeuet. Keutika singoh trok paham nyan di hadapan geutanyoe, nyoe beujeuet tapeugah. Leubeh kureueng meunan. Rayeuk that. Rayeuk that dan mulia that Nabi geutanyoe, mi. Mi, dit na mulia Nabi geutanyoe, mi. Dit na mulia Nabi geutanyoe, sehingga apapun nyang na dalam donya nyoe, apakah di langit, apakah di bumi, apakah daripada kedua isinya, keuneuk boh bandeng, hana ngon tabandeng. Nyan Nabi Muhammad, mulia Nabi Muhammad. Mi, Nabi Adam soe ayah lé? Soe ayah Nabi Adam? Ih, ka hana. Ayah Nabi Adam soe? Ayah Nabi Adam soe? Mak Nabi Adam? Kon Siti Hawa? Neupike maka jih keudroe neu-eu watée lôn tanyong, teungoh jaweueb nyang lôn bunoe kan tahe lôn lagée ulée uda dakengon ma. Watée lôn tanyong hana teupeu. Nabi Adam ka tateupeue cit lé geutanyoe bahwa itu adalah manusia pertama ciptaan Allah. Ya kan? Dalam satu hadis Rasulullah, hadis sahih, ya, Rasulullah menyatakan, Nabi Muhammad peugah, "Khalaqallahu Adaman wa tuluhum sittuna zira'ah." Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam. Nyang peureulée neupeugah nyan. Berarti apa? Manusia pertama bukan, peukheun han saban lagée geutanyoe nyang melalui proses melahirkan. Akan tetapi Nabi Allah Adam yaitu melalui proses penciptaan. Khalaqallahu Adaman. Allah yang menciptakan dengan tangannya. Ngon jaroe droeneuh, Allah menciptakan Nabi Allah Adam. Nyang peureulée tanyoe peugah peue? Nabi Adam tidak melalui proses melahirkan. Apakah dari proses hubungan ayah dan ibunya, selanjutnya hamil lalu melahirkan Nabi Adam? Itu tidak. Berarti hayeue lah Nabi Adam. Mulialah Nabi Adam, hebatlah Nabi Adam nèk geutanyoe. Dub nan hebat Nabi Allah Adam, ketika taneuk peusadeue ngon Nabi Muhammad hana mupat tinggai milu. Brat that-that mulia Nabi Muhammad, nyan Nabi geutanyoe. Ka? Nyan dub nan mulia nyang patée taneuk peugah. Nyoe jinoe kana eungkong barô i Jakarta nyang nèk tuha Mak Lampir nyan turi. Neuturi Mak Lampir nyan catok brok setan durjana nyan turi. Nyang karab-karab maté nyan igoe kon lé bak igoe, iduek ka bak idong inoe igoe. Nyan di inong tuha nyan nyan. Jak peusabe pue jih, jak peusaban yah jih ngon Nabi Muhammad. Eh, cocok kira-kira? Maka saran lôn malam nyoe melalui dakwah momentum Maulid Nabi, coba bayangkan, coba bayangkan. Nyan yah jih, yah jih. Hai Soekarno yah jih, han turi. Neuturi Soekarno? Pat meureumpok. Nyan Soekarno nyan bèk tapeusadeue pue ngon Nabi Muhammad. Hai cupo-cupo sakét, Nabi Muhammad boh tidak sebanding dengan manusia lainnya. Ban langèt ngon bumoe jeuet peusapat asoe-asoe. Hai tem saban ngon Nabi Muhammad. Ulôn ngon yah jih nyang catok brok nyan. Nyang catok brok nyan jameun kali peungeut bansa Aceh ban teupeu lôn. Aturannya kalau dia mau buat persamaan, itu ayahnya Soekarno bukan dengan baginda Nabi, tetapi dengan orang Aceh. So, siapa yang berjuang di abad 20? Apakah orang Aceh atau Insinyur Soekarno? Meunyoe hana ureueng Aceh, Indonesia nyan jeuet keu Indonesia lôn tanyong? Meunyoe hana ureueng Aceh, Indonesia nyan jeuet keu Indonesia? Pat tacok meunyoe Indonesia hana, pat na presiden Indonesia? Amdeh iblih lam ewok jih, buka mata iblih keunoe u Aceh beu. Dek nan jai jasa ureueng Aceh terhadap Indonesia, walaupun uroe nyoe berbagai macam cara ipeutrön keunoe u Aceh, sabe-sabe lam dikelola oleh pemerintah, apakah itu daerah ataupun pusat. Nyan kejadian fakta. Fakta nyang uroe nyoe geutanyoe rasakan di Aceh. Maka jih bèk jai that embong tadi tajak peugah nèk-nèk di inan. Kalon bagaimana pengorbanan ureueng Aceh. Kalon sigoe. Breuh nyang na cit, oh, siarè saboh mok sapo inan di dalam kôm. Nyan pih neuteumok, neusumbangkan. Ubena meusapat 50 kilo meuh watèe nyan sumbang keudeh u Jakarta. Teungku Nyak Markam nyang bak Monas, nyan atra nèk geutanyoe mi. Bak Monas nyan. Ha? Maka jih meunyoe teucék that Jakarta nyan, malam nyoe tajak keudeh tacok pulang meuh nyan. Apa kan? Bèrèh bèk duo. Habéh dakwah tajak keudeh nyoe. Ya, sakét até di watèe jak peusabe pue ngon Nabi Muhammad. Pakon hai peusabe pue ngon ureueng Aceh mantong? Meunyoe hana ureueng Aceh han idong Indonesia. Meunyoe han idong Indonesia, berarti hana jadeh jih jeuet keu presiden Indonesia. Berarti bagaimanapun hebatnya Soekarno, lumboi-sa hebat bansa Aceh nyang peureulèe taacungkan jempol. Mi ci takbir sigoe. Allahu Akbar. Gadih kami meninggai. Seumangat geutanyoe bansa Aceh, dek na peujuangan peungorbanan geutanyoe uroe nyoe. Walaupun lagèe nyan, dipeuék nyoe geutanyoe nyang piep-piep rukok ka jeuet sia-sia pajoh. Nyoe meunurot info-info lôn teumé lewat-lewat angén-angén meurudok, bahwa rukok 2020 Samsu 48 ribèe. Ah, Samsu 48 ribèe. Nyang peureulèe keuneuk peugah kon hareuga rukok ilôn peureulèe peugah. Bagaimanapun paceklik moneter yang menimpa bangsa Aceh. Gohlom pernah ureueng Aceh tateumé berita di Aceh terdapat banyak bangke manusia atau ureueng ka abéh maté di Aceh karena kelaparan. Gohlom pernah. Nyang ban nikmat dan rahmat Allah treun u bumoe Seuramoe Meukah nyoe. Lagèe jih tanyoe hantom goyah. Nyang di Jakarta iék minyeuk 1000 rupiah kan, 18 uroe demo. Di Jakarta, di Aceh mi juput droe tan. Teungeut malam lagi. Idéh ka iék minyeuk neukira aju ka 2500, pertama iék bensin ka icok ijok keu mai hana lé bensin nyoe. Enggak? Tapi biasa mantong nyoe ureueng Aceh. Lagèe hana kejadian sapeue kan rayeuk nyoe Aceh nyoe. Igop dum idéh kan, minyeuk Honda hana ngon iboh lé, nyang ban hana péng uroe nyoe. Hana lé péng uroe nyoe ka jikelola keunoe, jikelola keudéh, ipeutamong kredit keunoe, kredit keudéh. Hana lé péng bak jaroe ureueng keu enggak. Di Aceh, ureueng kon Honda ék geubloe, moto. Na neudong bak jalan rayeuk sigoe-goe. Neukalon sigoe minggu padum goe tamong moto nyang mé moto keudéh Banda Aceh. Moto nyang mé moto. Anda neu moto mé moto? Jeruk makan jeruk. Nyang keu lagèe nyan deh geuba iba moto deh. Ilôn teuh taeu lôn, ya Allah, ganggu igop idéh minyeuk Honda nyang iboh, inoe bansa Aceh kok jai lagot moto. Padahai di Aceh pengangguran le si bacut lah. Hai le ureueng hana buet. Kan hana lapangan kerja ibangun inoe. Sebagaimana na tertuang dalam butir-butir MoU dibukanya lapangan kerja kepada eks-eks kombatan GAM. Nyang na ék-ék uroe nyoe ka keu lagèe ék-ék ju idéh. Hana soe pakoe lé. Teuhieng keudroe jih na. Haba gagai biha ga, haba-haba mamèh. Ha, cok tu uroe nyoe. Engka hana buet tu uroe nyoe. Nyang mumang-mumang rot peugawée saboh biasa manyang grup keunoe grup keudéh peugawée, peugawée lewat dah. Droe teupeu ma neumé nyoe lôn peugah bacut, bèk dok that keu donya tadi. Ha? Bèk aju sikula aneuk nyang nan teupeu jok sikula beumayang-mayang keudéh. Beumayang jok sikula aneuk. Pakon? Singoh meurumpok titel. Kali nyan deungon titel nyan singoh mudah jiteurimong keureuja. Neuci jaweueb beujujur that. Mudah jiteurimong keureuja inoe daerah droe teuh. Bak daerah droe teuh payah jiteurimong. Meunyoe tajak bak gob, sisipak ijazah hana peureulèe. Meunyoe neutem pakai logika, memang gurèe geutanyoe Teungku Imum ini adalah mantan guru ya, pensiunan guru. Tapi Pak, lôn lakèe meu'ah bri that, nyoe payah peugah. Jalur nyang payah peugah, payah peugah. Tapi meunyoe meunurut lôn, sang hana payah sikula manyang-manyang that. Ya, neudeungoe bupat, neujak sikula mantong, glah 6 SD ka jeuet. Tamat glah 6 SD, peuduek aneuk miet geutanyoe tanyong. Nyak, nyoe péng 100 ribèe nyak. Kabloe breuh siat. Breuh saboh sak, 155 ribèe. Nyoe péng 100 ribèe. Ci kabloe siteungoh sak nyak, nyan pat péng. Enteuk watèe iwoe sinyak tanyoe taeu jumlah breuh troh, taeu péng balek. Tadawa aneuk teuh. Hai nyak, nyang breuh sikhan goe kapuwoe, nyang kapuwoe péng-péng. Amdeh ngon péng nyang leubeh nyoe ka jeuet katamah lom breuh. Neuteueu peue jaweueb lé aneuk tanyoe. Carông tamat SD nyang peureulèe taneuk peugah mi, bèk neuboh umu jih keunan bak sikula. Neupatéh, neupatéh. Tamat SD neujak sumpom bak dayah. Nyan masa depan. Masa depan nyang geutanyoe khawatirkan, aneuk geutanyoe keutika ka lheueh beurumoh tangga singoh, idong khadam lakoe. Nyoe nyang peureulèe taneuk peugah. Bèk desya siuroe seupôt, beungoh ngon malam desya dia ngon lakoe di uroe nyoe. Bak hana tateu'oh khadam, ilmu tidak punya. Kadang-kadang na ileumèe tapi terbatas. Nyoe Umi, tolong. Uroe nyoe ci neupike that, peue atra nyang ka tateumé lewat tamanyang that tajak jok sikula. Peue atra? Hana cit. Maka bèk neuboh umu jih keunan. Neujak jok ju bak dayah, neujak sumpom ju keunan. Nyang pertama, linto watèe meuteumé pih insya Allah ka terjaga dan dijaga oleh Allah. Linto meuteumé dari golongan teungku. Ladôm ureueng geutanyoe hana galak meulintèe teungku. Pakon teungku? Karena enteuk gobnyan dak sôk-sôk lu puntông, hana soe tham lah. Hai, dak geutanyoe mama nami nyang hana tôp aurat, nyang hana buku karena hana teungku i rumoh. Ka keuh ngon ilu puntông ju, ngon ilu ponggol nyan, ngon bajèe-bajèe kensi nyan ju inan hana meudaleh. Sabab meulintèe keu sabab-sabab maksiet. Nyoe neupiléh nyang meuteungku bacut. Kira-kira abu aneuk miet geutanyoe, ayah aneuk miet geutanyoe, watèe tacép-cép, ini, ayah aneuk miet lôn kureueng that ileumèe peungeutahuan agama. Lôn pih leubeh lom. Nyoe setidaknya nyang lakoe kah nyak tapeugah bak aneuk nyang tuha, nyoe lakoe kah nyak dak jeuet, kamita nyang meuteungku bacut. Nyoe watèe neukheun yue mita nyang meuteungku bacut, aneuk neubèk neupeuleueh bak pasar malam. Ha, meuteumé teungku bak pasar malam. Nyang pasar malam pih cukôp marak ureueng di Aceh meusoe tham dah. Padahai ladang maksiet nyan. Ladang maksiet. Ilôn di Aceh na pasar malam, na padum boh teumpat, teumasok watèe lôn jak dakwah keudéh u Aceh Barat, nyan na pasar malam, teutap lôn jak. Di mana na pasar malam, teutap lôn jak. Di Bireuen, na saboh teumpat di Bireuen, hana lôn peugah nan gampông, nyan karab jeuet kupaké. Teutap ladang maksiet di dalam. Beuneupatéh. Leubeh-leubeh nyang dari toe-toe Medan nyan. Rombongan awaknyan, keulompok awaknyan nyang trok keunoe. Nyan jih cit lu maju. Na ipeugöt kemah, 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 ya. Na inong, na agam. Cit tanyong nyoe inong droe, ya. Ahli nyan aneuk-aneuk geutanyoe nyang dara-dara, iba linto, iba cewok, cowok, jak keunan bak pasar malam, ya. Piasan peubuet ju, soe tham tika hana lé. Mi nyang meutuwah, berhati-hatilah. Nyoe ladang maksiet teubuka di depan mata, tapi meusidroe ureueng hana lé nyang pakoe teuhadab keumaksiatan nyang ka meurajalela di Aceh. Jadi geutanyoe lah uroe nyoe nyang tameujeuet-jeuet, ha, tameupako-pako teuhadab atra nyan. Hana peue taniak preh daripada awaknyan. Oh, nyoe na dinas syariat geutanyoe. Dinas syariat kanto jih. Meunyoe nan teumé keudroe ninoe, telepon awaknyan baru ijak. Hana pernah jak operasi tiep uroe Tuhan, apakah lam gampông, lam jurông, hana. Maka nyoe mi, beuyo teuh, beuteumakot teuh, dapatlah tapeugöt saboh perubahan ummi nyang meutuwah. Deungon ka lheueh tapeugöt maulid nyang lagèe nyoe rupa, beunalah perubahan dalam kehidupan geutanyoe. Beuna, cit beubeurubah. Meunyoe hana sia-sia, peue atra cit tujuan tapeugöt maulid. Taneuk deungoe ceuramah agama, ceuramah agama berkenaan dengan apa? deungon pola kehidupan Rasulullah Muhammad, yang sebagaimana pola itu akan menjadi suri tauladan dan contoh yang baik oleh geutanyoe umat Muhammad. Mengaku umat Muhammad, akhlak lagée akhlak Nabi Muhammad. Sudahkah kita perbaiki akhlak geutanyoe uroe nyoe? Ka han seupeunôhnya lagée akhlak Nabi. Kon beumeuri akhlak watée tanyong lé gob. Nyang meuri keudeh umat Nabi Muhammad. Taeu akhlak. Ha? Kon bèe-bèe hi lagée akhlak Rasulullah. Beuna meunan lah. Karena sebagaimanapun, brok dan gét aneuk miet, imbasnya tetap geutanyoe ureuëng syik, yang di mana Allah singoh neulakée pertanggungjawaban kepada geutanyoe. Kuatra nyang ka lheueh tapeutimang uroe nyoe, étna tapeutimang aneuk teuh di jalan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyak jok sikula neujok-jok hana peue-peue, tapi beuimbanglah. Beuimbang. Jak jok sikula jak aju, iwoe jak beuet. Atau bék gara-gara sikula, pre beuet. Nyoe bék. Ya, mba neu kiban rusak ka jinoe pendidikan-pendidikan sekolah. Rot pendidikan sikula kiban rusak. Ci peugét perbandingan tiga dengan jak beuet. Bak dayah hanjeuet ba HP, hanjeuet kalon HP. Meunyoe meuteumé HP bak dayah ipok. Peugét peraturan, pok HP. Hana peugét, hana jalan untuk keuneuk peugét maksiet, hana jalan untuk keuneuk peugét macam-macam lewat media-media online. Karena hanjeuet mat HP. Tapi di sekolah uroe nyoe dianjurkan, tingkat min SD ka wajéb ba HP untuk ujian. Nyan kan saboh propaganda atau program kafé ini reuloh generasi Aceh. Neupatéh bék umi neukalon ukeue. Karena nyan Google nyan, Google AdSense nyan, nyang Google nyan, nyan watée takeutik, ék manok kon ék manok mantong iteubiet, meupatéh. Watée neukeutik ék manok, iteubiet ék canok, ék manok, yang berkenaan dengan ék iteubiet mandum nyan. Aji neutuléh dipue mantong, nyang toe-toe haba ngat nyan mandum iteubiet. Bagaimana halnya ketika aneuk-aneuk geutanyoe terpengaruh terhadap hal-hal yang hana geutanyoe inginkan uroe nyoe, umi? Ketika bai keutik deuh macam-macam uroe nyoe. Maka jih teujadi teuk tadeungoe bak koran. Tadeungoe, tabaca bak koran takalon di daerah Aceh. Nyoe ka diperkosa mahasiswi, ka terlibat, peue kheun, sodomi anak di bawah umur di Aceh. Barokon di Jawa tadeungoe, di Jakarta tadeungoe haba nyan. Uroe nyoe naudzubillah ka keunoe u Aceh. Inilah imbas daripada terlampu bebasnya lé geutanyoe uroe nyoe menggunakan teknologi di mana di dalamnya han terbendung lé, han tajaga lé, bebas. Nyoe neupreh teuk kerusakan generasi-generasi geutanyoe akan ukeue, umi, meunyoe terlepas daripada kepedulian geutanyoe ureuëng syik. Mi meutuwah ayah yang berbahagia,